Please. I beg you in the name of God. Please, finally. Hey! Ewe, my people, e don happen, e don settle. My people, Juju Austin and Sarah Martins, dem dey get gbas gbos o, gbas gbos. Because of say Sarah Martins come make peace with Judy, or no, with May Edochie and Rita Edochie and online in-laws wey be say they always dey give am gbas gbos, gbas gbos, my people. Na Judy Austin and the husband, you know, na they come begin dey fire Sarah Martins. So say Sarah Martins, they come block am for social media and everything. At the end of the day, my people, at the end of the day, Judy Austin forget say she borrow money from Sarah Martins, 1 million naira. Sarah Martins don burst out the voice note wey take beg, dey cry to borrow her money. You see, this life, eh? Make we no dey use pepper body dey do everything for this life, because at the end of the day, if you use pepper body, wetin you no expect go come burst out. And if e burst out, you no come like am. So, make we try to dey use our sense, our head. Some kind things go dey come, we go dey avoid am so that make wetin dem use wrapper take cover, make e no come come outside, make everywhere no come burst. The way this one take burst now, Sarah Martins don carry audio come outside, my people. E don carry audio come outside. Na Judy Austin voice na we hear for inside that audio, wey she dey beg Sarah Martins for 1 million naira. Dey cry, dey beg am. You see, this life, eh, if you get friend, friends are good, they can help you. They can also put pepper. They'll put am for inside your eye. So, no, be careful, my people. So, my lovely people, thank you for watching this video. If it's your first time of coming across my Facebook page, Esther Talk Show, please like and follow this page. Subscribe. As you do, God will bless you. I love and appreciate you all. May God bless you for your support. So, now, as we take settle the matter, because this one too much. This one too much o. Oh, yo, yo, yo. Edochie wife, popular Nollywood actress, Nollywood actor and the wife, actress, wey dey the trend, the most talk about on media. Nobody, even the big, big, big men still dey go people hand o. Nobody wey no dey go person hand for this life. So my people, let's watch this video and share it, okay? So now as we take settle the matter, now we dey since then.